You're tuned to Nobidad TV, a Cape Verdean production. Alô, alô, nha gentis, ben-vindos a más un edisãu di Nobidadi TV. Ami é Luís da Silva Lopes. Oji nu tene skomba sima N ta fla nhos senpri, prugrama spesial pa nhos. Nhos ka pode dexa di ka bu fitxa bu tilivizon pa sinon bu sa perde txeu o nhos sa ta perde txeu. Nobidadi TV partisipa na un konferensia sobri kriolu na kumunikason susial. Purtantu, N ka meste fla nhos ma es ta ba ser pertinenti. Purtantu, pesoa prinsipal partisipanti na na el foi Doutor Manuel Veiga, ki é linguista, ex-ministru di Kultura y un dus fundadoris di Alupec. Anhos ki ka sabe kuzê ki é Alupec, nhos presta atenson, nhos ta ben ntende más midjór kuzê ki é signifikadu di Alupec y Tanbê konversas ki inpresons ki foi trokadu la entri Sinhor Veiga y y menbrus di kumunikason susial prezenti. Purtantu, nhos fika ku nos li na Nobidadi TV. Jornalistas ten ki ten ki da pasu, ten ki ten ki studa, ten ki prende, ten ki odja kuzê ki ta porque sinau nu ta kontinua kada un ta skrebe di si manera. I nhos odja na na tenpu di Pedro Cardoso, Pedro Cardoso ta ta kritikaba u fatu di di ka sa ta valorizada purtantu ensinu di di kriolu na na Cabo Verde, nós nós nu sta na kel mesmu Pedro Cardoso morre na anos 40, José Tavares morre na 30, 1930, ele morre na 1949, portanto, dois grandes dois grandes defensores de crioulo, mas que escreve, que escreve na crioulo, trabalhos que para nós é extremamente, nós crioulo tem que ter história. Mas agora, tem gente que está a mas não deve continuar a escrever, sima o gente Tavares costuma. Tudo tá muda. Que logo que tem mudança, que tem progresso. Mas que, que tem mudança, lá onde que tem mudança, que tem progresso. Como que nós não tem que continuar a escrever? Sima Pedro Cardoso, sima Pedro, que é dois grandes defensores do crioulo, efetivamente, de escrita de crioulo, efetivamente. Mas já, imagina se hoje, igual no bem escrever, sima Camões está a escrever. Ou, ou sima Gil Vicente, na século XVI, Gil Vicente ta skrebe. Nhu ta pega un peça di Gil Vicente di século XVI, bu ta pensa, bu ta pensa é o espanhol ki sa ta papia, ma el é português ki sa ta ki skrebe ki sa ta papia. E nhos obi ta pega di ortografia ki dja da guerra na dja da guerra na Portugal, guerra inda nen ka kaba. Guerra inda nen ka kaba. E, e pamodi ten mudança, mas às vezes mudança ki ka ten razon, enfim, mudança ki ki, enfin, crítica ki gente sta faze ki ka ten razon di ser. Vasco da Graça Moura, ki é un grandi intelectual português, mas ki é kontra, mas ki el kontra, el skrebe, el skrebe un livru ki txoma o, o, o Livro Negro do Acordo Ortográfico. Mas primeru acordo ortográfico ki fazedu, portanto, na 1911, ki ninhun di nos inda ka naseba, ne? Ninhun di nos inda ka naseba. E tinha gentis tanbe ta kritikaba kel, kel escrita. Mas ta kritikaba vivamenti kel kel eskrita. Abismu ta skrebeda ku Y. Ninhun di nos ka ta skrebe abismu ku ku Y. E, nton kel kel sinhor ki era, purtantu, ki ta atxaba ma ka debeba, ma abismu debe kontinuaba ta skrebe ku Y i non ku I, el ta fla, nau, e ki e ki Y e ki ta da mistériu a palavra abismu. Nhos odja si kel-li ta splika. Kel óra ku fla abismu ku ku skrebe abismu ku Y i palavra abismu ta fika ku kel mistériu. Nton si bu tra-l kel mistériu, si bu tra-l, si bu bira ta skrebe-l ku I, nos oji nu ta skrebe ku I sen nen nen ka ta nen nu ka ta lenbra. I si algen skrebe ku Y ta fla, kel-li é modi? Bu ka studa gramátika ô skrita ô non sei ke. Sô pa nhos odja ma ma tudu es kuza li, purtantu é kistãu di di konsensu. Nos escrita também é questão de consenso. E, e às vezes, quer dizer, como nunca tem imagem, imagem de escrita, não tem outra imagem que, que é de língua portuguesa. Então, aquela que, aquela que não escreve na crioulo está parecendo uma coisa assim estranha. Mas para falar, mas depois ele também entra. E hoje já começa a tá entra. Já começa a tá. Nós olha, a Lupec. Hoje, a Lupec, para deixar de, de existir, é preciso, não sei nem, quase que é preciso fazer uma revolução. Porque a LUPEC foi aprovado experimentalmente em 1998. Portanto, o trabalho de técnicos termina na 94, 1994, mas o governo só aprova, 4 anos depois é que vem aprova a LUPEC. Mas olha, a partir de 1998, tudo, mas tudo o trabalho científico, acadêmico, que fazido à volta de crioulo de Cabo Verde, foi com base na LUPEC. Na França, Na Amérika, na Holanda, na Alemanha, na Cabo Verde. Hoje tem centenas, é que dezenas não, tem centenas de dissertação à volta da problemática da língua de Cabo Verde, para nacionais e para estrangeiros. E para nacionais hoje, igual coisas já começa, semente já lançaram terra, na terra coisa agora satanás. Escrita efetivamente é convenção. Se uma portuguesa está muda se escrita agora, se, também na Cabo Verde, pode mudar. E a LUPEC é definitivo. Nada no mundo que pode ser definitivo. O que é definitivo está morre. Aquele que está muda, está morre. Que está muda, está morre. Mudança é sinal de progresso. Então, e a LUPEC naturalmente também que está muda. Mas a LUPEC nesse momento ali é um base. Tem que alguém que é contra. Mas ele é contra, às vezes nem é que conche, nem é que sabe. Ele é contra instintivamente. Me é contra porque está fácil português. Cima que crioulo é português. Escreve português na português. Eu tenho português, vou escrever, escreve português na português. Sem problema. O que crê? Apresenta uma proposta consistente e abrangente de escrita para não escrever nele. Para nós tudo não escrever nele. Apresenta uma proposta abrangente e descrita para não escrever. É que eu só falo é contra. É que eu falo aquele, aquele lá, é a pecador, é aquele não. Bom, para concluir, talvez para concluir, porque o mais interessante talvez é no debate, essa problemática ali, mas outra problemática ali ligada à língua, ali não está à vontade para abordar qualquer outra problemática ligada à escrita ou ligada à língua. Um papel de escrita, porque a escrita é um instrumento importante para a comunicação social. A comunicação social é oralidade e escrita. É oralidade e escrita. Mas mesmo quem está fazendo oralidade também, ele tem que dominar a escrita, porque às vezes ele tem que valer. Ele tem que valer. Ou então ele está fazer, se jornalista de jornais, que vai fazer uma reportagem, ele tem que escrever. Ele tem que escrever. Então a escrita é extremamente importante, mas também é importante que nós todos nos escrevemos da mesma maneira. Língua é de nós. Língua de nós não está a fazer cima no creme, mas para não fazer agora de melhor maneira possível. E melhor maneira possível é que aproxima ele de português, não. Melhor maneira possível é respeita a si próprio índole. Agora falando assim, Manuel Veiga, se ali, gosta igual para falar do não, melhor para boi, começa a ser português, tá, de agora é para um canto, fado. Começou bacalhau, tá esquecendo de comer minha cachupa de não. Não, cada coisa nesse lugar. Quer dizer, a bobo tá Portugal, a mim sim, Portugal. Então respeito porque minha cultura também tem uma cumplicidade de Portugal. É preciso falar que ela. Minha cultura tem uma cumplicidade de Portugal, mas nunca português. E português, todo é todo não, é que nem que me serra para André. Se de resposta, já está falando, boca europeu, boca português. Agora me conta, não está falando, não, quer ser português, isto é que faltava. A minha mãe é minha mãe, a minha mãe é a mulher mais bonita que tenho, desculpa, ninguém sabe, é mais bonita, mas de meu é mais bonita que tem. Mas me nunca esperava para nós, bem falar que é a mulher mais bonita. E me quita falar porque me nasci dele, agora me sem ele, agora me arraquenha. Então você tem a importância de é que a outra mãe que está bem fazendo que é mais importante para mim não, porque aquela se crê tem cabelo beijo, se crê tem nariz bafado, aquela que é minha mãe. Agora me creio que eu porque sem então que ele para mim também tem que crer minha cultura, minha língua, minha cultura que eu. É que chinês, é que português que também ponta valoriza crioulo na Cabo Verde, a língua cabo-verdiana na Cabo Verde. É nosso próprio que está ali. E um perigo que tem que ter alguém que sabe. Ninguém que é contra português. Quer dizer, português para nós já é um dado de facto, já não adquirir. E até não tem orgulho de saber. Porque não tem acesso a outros conhecimentos. Não pode comunicar com outros gente. Todo espaço de CPLP. Hoje é o Brasil, sempre é que tamanho lá. Botar Brasil, botar ninguém para traduzir. Mas botar Angola, eu ninguém para traduzir. Vai Moçambique, porque então português é importante para nós também. Mas agora Cabo Flango é uma língua de minha identidade também que é importante. Portanto, esse crioulo está desenvolve, é que a boca que crioulo está desenvolve. Tem um gente que só está mandando a boca, que ali, que esse bata fica ali, nós outros não está trabalhando. Nu ta ta símia, nu ta ta símia, dipôs kel ki midju nase, nu ta des, nu ta des spiga pa es ba faze katxupa ô kuskus. Nton, N ta para li, N ta para li, N ta, N sta disponível pa responde tudu perguntas ki nhos ta atxa. Un kumentáriu pa, sô pa kontinua pa fla ma na Nobidadi TV foi influensiadu pa múzika di Kabu Verdi, pamodi foi kes primerus letras di Apolos, di Tubarões ki influensiadu ku stórias. Primeru stórias di Kabu Verdi dipôs di indipendênsia. Nu tanbê djuntu ku Doutor Veiga ku si skrituras no influensia txeu inísiu di Nobidadi TV pa faze prugrama na kriolu. N kre kontinua pa si nhu pode fala un bokadinhu sobri aseitason di kriolu oji en dia en termus di Jerasons, you know, kamada joven i kamada mas antigu, aseitason entri nos kumunidadi tantu li komu la fora, modi ki sta? Mi N ta atxa ma nes mumentu li, ker dizer, aseitason di kriolu, purtantu, é grandi. Purki mi inda na nha jerason, na jerason, inda ta flada kriolu ka lingua, ta flada kriolu ka lingua. Dipôs kriolu era proibidu. Mi inda N studa nun instituison ki éra proibidu pâpia kriolu. N studa nun instituison ki éra proibidu pâpia kriolu. Oxi ka ta, oxi kel-la dja ka ta izisti más. Kel-la dja é stória. Kel-la dja é stória. Nton, N ta atxa ma, ma ten un, un, oji juventudi, i, i kenha ki ta ben pô, ki ta ben faze afirmason di kriolu na Kabu Verdi é juventudi, purki a juventudi ka ten, ka ten kes tabus ki nos ki vive na kolonialismu nu ten. Porque é preciso fla, nós que vivemos no sistema colonial, sistema colonial também é, é, tinha um processo de educação. E, e, e tem uma educação que tem entra sem querer. Tem uma educação que tem entra sem Tem tinha alguém que conta crioulo honestamente. Honestamente, no sentido que tá uma, uma, é um desperdício, é um não sei o quê. Porque, mas porque se, se formação foi assim, não sei o que mais, etc. Mas jo, jovens hoje que teve que, que se está vivendo numa outra situação, que passado, aquele passado que nós não vive, e país, nem muita história que é porque esse que conhece muito direito. Então, esse, esse tem um, esse, esse tem uma abertura muito grande, muito mais grande que na, na minha tempo. Hoje, ninguém que está falando, porque a vigência fala crioulo com a língua, uma que tem gramática. Uma que tem gramática. E, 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 e botar jovens se escreve, te escreve, jovem, na internet jovens se escreve na crioulo. E, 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 e me lembra minha rapazes quando se estudava na Portugal e se escreveu para mim na crioulo. E às vezes, que que, às vezes na resposta, às vezes como vou estar na banho de, de tudo duas línguas, às vezes vou poder, às vezes até você passa de um de registro de um para outro sem buchinte. Sim, mas às vezes você passa para registro de inglês sem o sentir, depois para crioulo, esse também nós na Cabo Verde, como nós está naquele banho, às vezes você passa para registro de português, sem buchinte, o passa para português. Então, às vezes, você escreve na crioulo, às vezes responder na, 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 na português. Você está reclamando, papá, eu esqueci, eu esqueci crioulo, como agora que você está escrevendo na Está tá para até exagerado, mas é que é exagerado, para modo de, quer dizer, o, o juventude hoje está a dar valor a essa cultura também, a essa língua. Está a dar valor talvez mais do que acima nós, nós mais velhos não está não tá dando. Porque esse que tem aquela educação que nós não dado na, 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 na canto nós nos estudamos, esse que dado que essa educação lá. Esse tem uma relação, uma relação com o crioulo, uma relação, uma quem pode falar, uma relação sem constrangimento. Uma relação com, sem constrangimento. Pacífico. Uma relação pacífica com... Então, me acredita, ma, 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 e, aliás, quem que botacha, é que, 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 jovens que botacha mais conta crioulo. Que botacha conta crioulo, não creio, nunca creio, às vezes é professor. É minha professor, bota-me. Às vezes é professor, às vezes, às vezes é escritor também. Que a gente que está utiliza, que tá, que tá utilizava aquele instrumento de uma determinada maneira, depois para muda. Mudança. Mudança, tá, tá, mudança naturalmente que está da progresso, mas mudança você tem que investir na mudança. Agora, se você está, se, se, se você está com o conforto de aquele que você estuda, que você sabe, português você estuda desde o princípio, então você domina. Bem estuda crioulo, gosta ali, depois estuda de princípio. Então, próprio professor, mim próprio na aula que está dando, é minha uma espécie de aluno também, porque mim também aprende com os próprios alunos. Quer dizer, tem que ter humildade de saber manhã até manhã até dar passo junto. E, e, e manhã até navega num mar que ele também já sabe nada. De alguma maneira já sabe nada. Então, ele próprio pode corrigir. Então, e alguns professores que lá é que lá também contra se, portanto, o professor é aquele que, que sabe, ele tem que saber sempre mais que aluno. Então, esse receio ali tá pô. Escritores é porque desabitua com escrever na português de tal maneira. Me encontrei um escritor na Cabo Verde que flam, e mandate até me com honestidade qualquer flam aquela coisa. Eu flam, a mim tá escreve só na português. Nunca mestre crioulo para escrever nele. Mas go, e flam não, escreve. Escreve naquele livro que chama que de Michel Laban. Michel Laban é um francês que entrevista quase todos os escritores na Cabo Verde. E entrevista desde Aurélio Gonçalves, que é mais velho, e mais novo deve ser Abou Espino ou José Luís Alfer Almada na altura. E publica um livro que é Encontro com Escritores. Então, naqueles encontros com escritores, tem um escritor cabo-verdiano que fala, mas ele é que precisa de escrever, é que precisa de crioulo para escrever, ele está escreve, ele está escreve só na português. Mas está falando, mi nunca é capaz de papia com minha filha que é cana crioulo. Portanto, é para modo, se é capaz de papia com sua filha que é cana crioulo, então crioulo é importante. Então, se é importante, vamos quem está valorizar. Minha pergunta, senhor velho, vou também explicar-me ali, é o seguinte. Me saber bem perfeitamente e me está de acordo que a parte, de, nossa parte crioulo por escrito, tem problemas que precisa gente bom senso para resolver. Ele é problemático. Não que poder negar que é problemático. Ele é problemático. Por exemplo, te dou um exemplo. Quando não tiver ele por escrito, me pessoalmente me tem que ter determinação para a escala, para aprender, que eu não quero saber. E já me teve por algum escrito, por exemplo, te dá um exemplo. Ali mesmo, nessa associação, não te dá um classe para pais que precisa alguma orientação. Parte dele, aquela introdução, é apresentar na crioula. Mesmo se está naquele classe, mas aquele diretor social, simplesmente para representar a associação e também para apanhar algum detalhe sobre o desenvolvimento daquele classe que não crê que ele tem sucesso. O governo americano está a apoiá-lo, então não crê que ele tem sucesso. Mas quando eles dão todo aquele material que era para participar naquele classe, não teve grande dificuldade naquele parte escrito na crioula, porque não está começando a ler, minha velocidade de ler é muito devagarzinho e não está a encontrar em muitas frases algumas palavras que está paralisado. E então, para poder acompanhar naquele classe, vamos falar nos diretores sociais, ouvi, muito bem, segui na inglês, depois, a hora que uma lê na inglês, não está a poder ler com rapidez, então está a traduzir na minha crioula, mas que também usa esse crioulo. Portanto, o que aquilo lá te dá a entender é convencer-me que, meu, quando não tiver uma gramática, um crioulo por escrito, não tem, vá para a escola para me aprender. Nunca tem problema com aquela parte lá. A única parte que tem problema pessoal, e eu creio que o senhor veio para explicar-me, é que não está a gostar para o resto da minha vida falar esse crioulo que minha mãe ensinou-me, na qualquer parte de Cabo Verde, sem qualquer impedimento, só por causa agora que não tem um crioulo escrito que talvez que está saindo na sua minha crioula. Esse problemático de escrita que... Não, a memória já esqueci. Tomás. Esse problemático de escrita ali é para modo... Mas aquele agora é normal. Agora, eu nunca estuda, eu nunca estudei na escola, na escola. De repente, parece... É módica, ali. Tudo tem um processo. Tudo tem um processo. Se eu estudava ele na escola, desde primária, era fácil. Então, é preciso não admitir, mas não tem que ir passo a passo. Não tem que ir passo a passo. E quem é que está, quem é que também domina crioulo? Nem é que nós dessa geração ali. Mas já tem efetivamente mais de 30 anos de experiência desse trabalho ali. Mas nunca estudei na escola. Mim bem estudei de mim para mim, depois, e me hoje, meu professor de crioulo, mas ninguém nunca foi meu professor de crioulo. Então foi uma caminhada que me próprio faz, né? Uma caminhada que me faz. Mas aquele gente que também estuda na escola, então esse que também domina efetivamente nossa língua. E sem dificuldade, né? Quer dizer, se eu falar inglês não prende. Com certeza, não deve ter várias escola ali também. Com certeza, não prende. Então, formalmente, estruturalmente, coisa entra. Aquele outro lá ainda, aquele outro lá não tem dificuldade, efetivamente. Mas também não tem dificuldade para, para além de escrita, às vezes não fala, mas às vezes não te paralisa numa palavra. Uma palavra, não podem encontrar um frase com palavra, com que saber se significado e não te ficar. Naturalmente. si, e, mo ki kela, pa, nho, nho ka, tantu, ka tinha dicionário, ka tinha dicionário, pa mais que nós não tá domina até nossa própria língua, não, nunca tá sabendo tudo. Tem, por isso que tem dicionário, por isso que tem dicionário, mesmo em inglês tem dicionário, americano, então, americano, para americano come sabe, come dicionário, mas mestre. Para português come dicionário, mas é mestre. Porque o universo de língua nós nunca está dominando nosso. Então não tem que ter que as referências lá. E que que nos estuda de processo, desde. Então, cada tem aquela paralisação lá. E não podia chegar numa palavra que nunca sabe. Mesmo na inglês não está chegando numa palavra também que nunca sabe, não está dicionário. Ou na português também não está chegando uma palavra que nunca sabe, não sabe. Talvez menos. Português e crioulo é mais. Mas é mais precisamente porque não nunca estuda crioulo. Não aprende crioulo espontaneamente. E não aprende crioulo de ouvido. E que lá na escrita, então, tá, e me que lá que então a escrita de determinado, então chama, então chama e que tá, e que tá domina, e tá escreve conforme som que essa turbina, mas que essa toda estrutura que está na, porque às vezes uma palavra que não está falando, de uma vez só, está duas palavras lá. Por exemplo, está falando assim, por exemplo, na minha crioulo de Santiago, está falando um dau, um dabu. Em vez de falar dabu, está falando dau. Então, está tá em cima que é uma unidade só. Mas lá não tem duas unidades. Você tem verbo que é da, e você tem pronome pessoal que é bu, e que como B cai, fica U. Portanto, aquilo que você escreveu, você pode escrever tudo pegado, tem que escrever da, traço U, para assim fica, mas está verbo da, e está pronome pessoal da segunda pessoa do singular, bu, que B, como B cai, fica só U. Mas esse problemático de escrita e de língua, depois com o alargamento de esforço de nho está a ser muito mais grande que de Cristina, por exemplo. Esforço de nho para crioulo está a ser muito mais grande que de Cristina. Para Cristina já, quer dizer, por causa também de outras línguas que estuda, então está a fazer ponto de um com de outro, então está junta pontos. Então a coisa está a ser muito mais fácil. Tá a ser mais fácil. E quem agora que também estuda crioulo efetivo, mas crioulo efetivo desde jardim. Então esse problemático ali tá, deixa de existir. Variedades de sons de crioulo que não tem na Cabo Verde, não está a gostar de não respeitá-lo e de não continuá-lo, porque ele te fazer parte integral, integrante da nossa cultura. E mim que crê que não bem é fazer um crioulo por escrito e para não reduzir dimensão ou variedade na escultura. Crioulo está contínua, crioulo de Brava está contínua, crioulo de Brava. Está papiado, cima está crioulo de Brava, está papiado, está escrevendo cima crioulo de Brava, está papiado também. São Vicente e dan aspas. Quer dizer, essa diversidade cultural ali que tem nenhuma orientação no sentido de acabar com essa diversidade cultural ali. Que tem. E mesmo a nível do governo, quando um estava lá e gosta ali também, não sabe a mesma coisa. Portanto, tem que respeitar efetivamente. E gente de cada ilha continua a própria ilha. Agora, aquilo que começa a te ensina, como é que problema está estabelecido? Porque você pode ensinar, você pode brava, você ensina menino Badiu, de Santiago, Sampajudo de São Vicente, Sampajudo de Santo Antão, Sampajudo de São Nicolau, Sampajudo de Catada, Catada. Então, se o brava, você te ensina, você começa, você partir de crioulo de brava. Você partir de crioulo de brava, que é aquele que menino sabe papia. Depois, você fazer ponte com um de que as variantes que tem na Cabo Verde, variante regional, que está perto de variante regional e sociolinguisticamente muito importante, que também é para se comunicação. Então, ele está aprendendo variante de Brava e está aprendendo um outro variante que está... E comecei a aprender que as outras variantes também aprende de ele para ele. Ele está ouvindo, ele está... Mas, para começar, ele está aprendendo aquele variante e um outro variante regional que é importante para a Ilha de Brava. Botava na São Vicente é a mesma coisa. Botar parte de variante... Ou Santo Antão, botar parte de variante de Santo Antão e botar fazer ponto com outro variante regional importante que é mesmo para a comunicação. Praticamente você está aprendendo duas variantes, que está aprendendo 9, mas está aprendendo 2, que o outro está também aprendendo na mobilidade social que também tem, com o casamento, com negócios, com comunicação social. Com comunicação social, e, portanto, alguém de Brava está papia Brava, se papia na rádio de Brava, mim que é Santiago não tobe. Então, aquele que entra. E tabata da, e tabata da, e compreensão tabata da. E assim por diante. Obrigada, Dr. Veiga. Salita também te representa o seu cônsul-geral Pedro Graciano, que podia estar ali. Até tinha uma série de entrevistas gosto de tarde lá na consulado que te permitia ele estar ali. Por exemplo, já falava Dr. Veiga que lá. E agradeço a CVM também pela organização dessa conversa ali. Portanto, é um organismo novo, modas por ali, que nasceu ano passado ali e que, claro, nós também no consulado temos tentar também dar todo apoio, apoio a esta firma também nesse espaço de comunicação que está ali. E nós também, nós que está ali também sabemos, mas uma questão de língua para consulado tem sido extremamente importante desde o início. Talvez não foi o primeiro consulado de Cabo Verde fora que põe mensagens no telefone na crioulo, não tinha nenhum. Canto no pôr próprio no mandar tchau boca, que alguém critica, para mim foi uma coisa nova que parece. A revista Simboa também, que foi um organismo de consulado que, aliás, é parece antes de oficialização de crioulo, com a Simboa é de 97 e com a oficialização de crioulo na 98, mas já era uma revista trilingue, onde que não abria espaço para pessoas escreverem na português, inglês ou crioulo, ou ainda uma outra língua, se se quiser escrever naquela polera aberta diáspora cabo-verdiana no geral. E desempenha um papel importante também na promoção de língua crioula, principalmente nas instituições ali nos Estados Unidos. Interessante, porque eu na sala, lá se botou de leis de salário, horário de estado de Massachusetts. Portanto, ali no estado de Massachusetts, tudo aviso público, anúncio público que está fazendo na língua crioula. Não tem, de facto, ainda, não tem seu problema, porque valer, se calhar, alguns problemas de ortografia e de uniformização, mas aquele é normal. De 98 para ali, já não fosse seu. Já não fosse seu, e manda no hoje ali, portanto, língua, você aprender, você tem que ir para a escola para aprender. Nós tudo não está fazendo, mim próprio, está fazendo seu esforço, mas não acaba a escola. Como que tem aula para ensinar alguém que já sabe crioulo, escreve crioulo. Tem aula para ensinar alguém que já sabe crioulo, aprende crioulo, mas que tem aula para alguém que te fala crioulo para vai para aprender só mais, a escrita de crioulo. Ainda nunca tem, no mês de chega lá. Ele talvez é uma das coisas que não tem que bem ouvir com alguma parceria ali também com a Universidade de Cabo Verde, pode amor que não te chega naquele livro, porque nós não avança muito mais que eu, em termos de promoção da língua, de valorização da língua escrita ali nos Estados Unidos, mas nesse momento nós estamos também um bocadinho de um ligeiro caos. É que é tão mau assim, porque botacha, a pessoa está a fazer seu esforço de aprendizagem, mas é uma aprendizagem individual. A hora que tu aprende só, que nunca tem ninguém para ter dúvidas, às vezes tem que ficar também na internet, pode ouvir coisa que alguém escreve, se alguém escreve com erro, você seguir que ele é. E nós, principalmente geração de colonizado que passa para ensino de português, onde que nós era bloqueado de escrever crioulo, que hora até expressa. Não está pensando na crioulo, mas que está saindo, está falando, tenta falar na português. Tanto que tem uma luta, é que é um relacionamento pacífico. É sempre um relacionamento de luta com ela. Então, você visualiza o teu para modo, você deixar escrever, você ensinar a escrever. Então, se você visualiza a língua, às vezes ler é mais cansado. Ok? Mas você fala sem problema. Se alguém falar aquele mesmo coisa que tem bloqueio, mas você entende. Você ouve aquele contexto, porque tem problema de bloqueio, você entender. Mas às vezes, ocupar ler, você está pensando numa coisa que não tem nada a ver com aquele que está no papel às vezes. Você pensa, mas aquela palavra tem um sentido que é que tem. Para mal, porque hoje ele nunca escrito, então é de fazer uma certa confusão. Então tem um parte ainda ali nos Estados Unidos que no mês se desenvolve um bocadinho e não tem uma audiência, porque mora no Taflat, tem trabalhos de interpretação, cheu, tem trabalhos de tradução escrita, cheu na América, e no mês, portanto, uma sistematização muito maior, uma padronização muito mais séria de língua. No Tasperma também, nosso Instituto Cabo-Verdiano de Crioulo, o presidente está ali conosco também ajudando nessa matéria ali, porque tem necessidade, de facto, de no papel, não sabe, mas tem necessidade de ser feito. Mas tem seu esforço. Não tem, por exemplo, um exemplo de um jovem que vai para Cabo Verde, tem uns anos, então eu estava na São Vicente, e esta flagrinha assim, a mamãe estava ali, alcei. Quem não esquece, uma Novidade TV está tudo sábado, 6 horas de tarde, terça, 9:30 de manhã e quarta, 5 horas de tarde. E também na novidadetv.com, novidadetv.com, para quem quiser pode olhar através de televisão. Para nós que tem serviço de Cox Cable, é canal 13, e para nós que tem serviço de Verizon, canal 32. Mais uma vez, se o serviço de cable é Cox, canal 13, ou serviço de Verizon, se o servidor é Verizon, canal 32. Nhos fika ku nos.